Cool. Cool double tap. Gujar bhai, final hai. 1-1, 1-0, sorry. Double make na, sab log toll double tap. Toll ho jaye. Toll, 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 toll. Lagu raha aur to score pa single ke barabar hai. Toll. Yaar, Sultan aur Rupa. Thank you. Wala na score. Toll, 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 double tap, double tap, double tap. Mana na. Double tap. Wait the bubble. King Swat. Alaka toll ho jaye yaar, mil ke game karo yaar. Na wo sab in the matter jo mo jeri ma wo is ki na ras. Azar score na paayi sholi Ullah. Thank you so much. Azar score na mobile, Azar score. Podia que a gente tem sozinha. The best of three. Told about that, told. Yeah, that's a genie. Who's this? Really, though? My friend did a score. Kiki, this is a chinje. Pekitaza Kiki. Thank you. Hello. Hello, Sabrina. Sabrina. No, I stand in pass, Sabrina. He's not going to stand up. He will not stand up. Hector, thank you so much. Yo, guys, shut up. Let's enjoy the game. Days is waiting the final. To snipe. Double double thank you so much. Thank you so much. Double double rosas, gente? Thank you, King Swat. Thank guys, you. Guys, let's go. Send roses. Everybody, send roses. Now, view. Khan by Manana. Thank you, Mr. Guys, let's go. Everybody, send roses. 50 people. 50 people. Thank you, Ryan. Yeah. Double. Score. Sardar, double. Oh, my God. Galera, alguém tem luva aí? If someone has glove, play. Do kama jaba dayo. Khalat khabar ata pakistan ka dakhlo wala war banda kam. F U. F U. No gloves. Na na. F U matlab a pura shesh ra pawal wala. Na lari lari do na kona khabar wala. Cadê as pessoas? Cadê as luvinhas? Galera, alguém tem luva aí? Manana dostano, manana. Onde daí eu pando os pilhas da khatam. Confirm with you guys. It's okay, guys. It's the best of three. We won the first. Oh, dear, I'm going to start with Kazan Barabar. Gilson, não tem luva. Você não Era tem luva. Mata pata no mapa, capra e badele que levou lula. Badê, Wande. Meu Deus, cara. Mata tá, olha o meu lado, ele demora. Também com o seu tule de anjalê, Guinera. Amiga, a gente vai fazer uma punição difícil pra eles. Sabe por que, que eles não fizeram ainda? Porque eles falaram que é melhor. Eu acho que a gente não vai ganhar. Sardar, vai a cara que sai, Kawa. Não sei se a galera vai jogar. Eles merecem, né? Kawa e Corban. Eu não tenho luva, não, ok. Lá, 1-1. Love you, oxo, oxo, razão,